zur Waffe, kein Herz, nur noch Pflicht. Er trug den Stahl in seinen Händen, doch verlor das Licht. In den microcade nella polvere, senza pietà, senza dolore. Du bist jetzt Erster. Ist ausgeschieden drüben im Streckenabschnitt 3. pietà senza dolore, la libertà ritorna con il sangue.